iha programa Mundu ho Tetun. Ohin ami sei oferese ba ita-boot sira informasaun importantes kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ne'e. Ita hahú ho primeira notísia. Ema rihun ba rihun marsa iha Sydney hodi marka loron invazaun Austrália nian. Ema rihun ba rihun marka loron nasionál Austrália nian iha segunda-feira ne'e, hodi tuir manifestasaun loron invazaun iha dalan sira iha Sydney, hodi apoia komunidade indíjena nasaun nian. Manifestante sira halibur iha Hyde Park iha sentru Sydney, iha ne'ebé sira fó omenajen ba sira ne'ebé mate husi tiroteiu ne'ebé akontese iha semana kotuk liubá iha sidade rurál ida iha Nova Gales Sul, no ko'alia kona-ba númeru aas husi ema indíjena sira ne'ebé mate iha polísia nia liman. I'm here today because I've spent my life in education. Ha'u iha ne'e ohin tanba ha'u pasa ha'u-nia moris iha edukasaun, enkuantu iha labarik aboríjen ida iha kadeia, iha detensaun iha komarka, ha'u sei mai iha ne'e beibeik. Ha'u hanoin ida-ne'e orivel loos, ida-ne'e halo ha'u laran taridu tebes, atu hanoin kona-ba labarik sira iha prizaun, no ha'u sei mai sempre iha. Bainhira de'it iha buat ruma kona-ba ema indíjena sira, ha'u sei iha ne'e. If there's anything about Indigenous people, I'll be here. I'm very happy. Kontente tebes mai iha ne'e no apoia sira. Ha'u mai husi Irlanda Norte no povu Irlanda Norte nian. Liuliu katóliku irlandés sira ne'ebé hasoru ona sektarizmu interjerasionál liuhusi buat ne'ebé hanesan. Ida-ne'e toka tebes ha'u-nia fuan no ha'u iha ne'e atu hatudu solidariedade. To show solidarity for the same reasons. Loron Nasionál Austrália komemora loron ne'ebé mak Grã-Bretaña estabelese Estadu Nova Gales Sul hanesan kolónia penál ida. Maibé ba australianu indíjena barak ne'ebé mak halo parte besik pursentu 4 husi ema millaun 27 nasaun nian, feriadu ne'e koñesidu hanesan loron invazaun no marka destruisaun husi sira-nia kultura husi kolonizadór europeu sira. Hodi ezije governu atu hapara selebrasaun loron nasionál ne'e ka muda data. Maibé jornál Sydney Morning Herald realiza sondajen ida iha domingu loron 25 fulan Janeiru ne'e hatudu númeru rekorde husi australianu sira ne'ebé hakarak mantein feriadu iha data hanesan. Líder sira Uniaun Europeia hamutuk ho Primeiru-Ministru Índia ba selebrasaun loron Repúblika Índia nian ba dala 77. Forsa militár no grandeza kulturál halo bainaka sira haksolok bainhira Índia selebra nia loron Repúblika ba dala 77 ho sentimentu patriótiku iha segunda-feira ne'e. Índia sai repúblika iha loron 26 fulan Janeiru tinan 1950, hodi lakon estatutu domíniu nian ne'ebé marka loron promulgasaun konstituisaun nian. Selebrasaun iha Nova Delhi destaka rikeza kulturál Índia nian, ho kareta ida-idak ne'ebé reflete patrimóniu rejionál, tradisaun no narrativa sosiál sira. Espetadór sira haksolok bainhira motorizada sira husi forsa paramilitár sira halo akrobasia iha Boulevard Central Kartavya Path. Sekretáriu Komérsiu Índia no autoridade sira seluk hatete, líder sira husi Uniaun Europeia marka prezensa iha selebrasaun ne'e hanesan bainaka prinsipál. Hein katak iha tersa-feira ne'e sei fó sai konkluzaun husi negosiasaun sira kona-ba akordu komersiál ne'ebé mak ema hotu hakarak kleur ona entre Índia ho Uniaun Europeia, ne'ebé mak parte rua konsidera hanesan istóriku iha relasaun sira ne'ebé mak ladún di'ak ho Estadus Unidus da Amérika. Akordu ne'e loke dalan ba komérsiu livre sasán nian entre bloku husi nasaun Europeia 27 no Índia, ne'ebé hamutuk reprezenta besik un kuartu husi produtu internu brutu mundiál, no reprezenta merkadu ida ho konsumidór biliaun 2. Bainhira atu termina selebrasaun, espetadór rihun resin halibur iha fronteira Attari Wagah iha Punjab, hodi asiste serimónia tradisionál hatún bandeira ne'ebé marka konkluzaun husi selebrasaun loron Repúblika Índia nian ba dala 77. Serimónia ne'ebé koñesidu ho naran Baton de Retreat hala'o hamutuk hodi forsa seguransa fronteira sira husi Índia ho Pakistaun, no iha formasaun konjunta, ezibisaun kulturál no hatún bandeira nasionál rua molok taka portaun fronteira nian. Manifestante japonés sira kritika disolusaun Kámara Baixa la lójiku no la iha responsabilidade. Ativista no rezidente japonés sira iha sesta semana ne'e kritika desizaun husi Primeira-Ministra Sanae Takaichi ne'ebé disolve Kámara Baixa hanesan la lójiku no la iha responsabilidade, hodi afirma katak ignora estadu atuál husi ekonomia doméstiku no populasaun sira. Kámara Reprezentante sira Japaun nian disolve formalmente iha sesta ne'e iha inísiu sesaun parlamentár ordinária ho eleisaun jerál ne'ebé marka ona ba loron 8 fulan Fevereiru. Iha fatin manifestasaun, membru ida husi Aliansa Reforma Sentrista ne'ebé foin sai husi reuniaun disolusaun Kámara Reprezentante sira-nian espresa nia lamentasaun ba desizaun ne'e. 極めて Ida-ne'e hanesan manobra ida ne'ebé la konsidera kompletamente povu nia moris, pois envolve simplesmente arkivu orsamentu ne'ebé la lójiku. Aleinde ne'e, ida-ne'e akontese iha tempu krítiku. Antes ne'e, Prezidente Kámara husu ona saida mak ita-boot hanoin kona-ba ha'u, no saida mak ita-boot hanoin kona-ba gabinete. Dezde nia levanta pergunta sira-ne'e, ami hatete ho klaru katak ami la fiar Takaichi nia gabinete. Ami hakarak hamonu ida-ne'e, no ami hakarak apoia povu nia moris. 生活を支える。 Haree ba problema ne'ebé iha, finalizasaun ba orsamentu ida naturalmente lori tempu. Depende ba sirkunstánsia sira. Karik presiza prepara orsamentu foun ida, iha kazu ne'ebá la iha serteza se orsamentu ne'e sei hetan aprovasaun antes feriadu naruk, ne'ebé parese irresponsavel tebes. Manifestante no rezidente sira hatete katak desizaun ne'e aumenta tan inserteza ba instabilidade polítika no ekonomia Japaun nian. Hanesan baibain, orsamentu ba tinan fiskál foun sei halo revizaun no pasa molok fulan Marsu remata. No entantu, disolusaun husi Kámara Reprezentante husi Takaichi obriga atu atrazu ida iha kalendáriu revizaun lejizlativu nian, ne'ebé sei iha impaktu signifikativu iha revizaun no pasajen husi proposta lei OJE nian, no husi série proposta lei reforma fiskál nian. Karik orsamentu tinan fiskál foun labele hetan aprovasaun husi Dieta foun tuir tempu, japonés sira-nia vida no ekonomia sei afetadu maka'as iha tinan fiskál tinan 2026 ne'ebé hahú iha loron 1 fulan Abríl. Dezde tinan 2000, Japaun implementa ona sistema Happy Monday ne'ebé muda feriadu nasionál lubuk ida ba segunda-feira, atu nune'e bele hetan fim de semana ne'ebé naruk. Númeru mate husi rai-halai no inundasaun ne'ebé akontese iha Java Osidentál sa'e ba 16. Meiu komunikasaun lokál sira fó sai, númeru mate husi rai-halai ne'ebé akompaña ho inundasaun ne'ebé akontese iha subdistritu Cisarua iha provínsia Java Osidentál Indonézia sa'e ba 16, no estima katak moradór 80 kontinua lakon. Dezastre ne'e akontese mais ou menus tuku 3 dadeer oras lokál. Rezidente sira relata sira rona lian maka'as ida antes rai monu husi aldeia Pasir Kuning ba aldeia Pasir Kuda. Uma 10 rai hakoi hodi hamosu estragu maka'as iha área rezidensiál sira besik fatin afetadu. Operasaun salvamentu sira hetan difikuldade tanba udan no rai monu taka hotu dalan prinsipál sira. Maske nune'e, Ajénsia Nasionál Buska no Resgate Indonézia nian destaka ona pesoál formadu hamutuk 250 resin hodi buka ema sira ne'ebé lakon. Ajénsia Buska informa operasaun ne'e envolve ajénsia oioin, hetan apoiu husi drone no asu resgate, enkuantu ekipamentu pezadu limitadu tanba terrenu ne'ebé la estavel. Autoridade lokál sira husu ona ba rezidente sira ne'ebé hela besik iha área afetadu atu mantein alerta no hadook an husi zona sira ne'ebé iha tendénsia ba rai-halai, fó avizu ba posibilidade risku dezastre sekundáriu tanba kondisaun rai ne'ebé la estavel. Taiwan monitoriza mudansa la normál iha lideransa militár Xina nian, hafoin investigasaun ba jenerál. Ministru Defeza Taiwan iha segunda-feira ne'e informa Taiwan akompaña hela mudansa sira ne'ebé la normál iha lideransa militár Xina nian, hafoin jenerál seniór Xina hetan investigasaun no sei uza métodu oioin hodi komprende Beijing nia intensaun sira. Xina fó sai iha sábadu loron 24 fulan Janeiru katak segundu komandante tuir Prezidente Xi Jinping nu'udar vise-prezidente husi Komisaun Militár Sentrál no ofisiál superiór ida seluk Liu Zhenli hetan investigasaun tanba deskonfia violasaun grave ba disiplina no lei. 我们当然会持续地 Ami sei kontinua monitoriza didi'ak mudansa sira ne'ebé la normál entre nivel aas sira husi partidu Xina nian, governu no lideransa militár. Ami-nia militár nasionál nia pozisaun bazeia ba faktu katak Xina nunka abandona uza forsa hasoru Taiwan. Tanba ne'e mak ami sei uza métodu oioin husi intelijénsia konjunta, vijilánsia no rekoñesimentu, no mós fahe informasaun ba ema hotu, tipu indikadór no sinál sira, hodi avalia Xina nia intensaun posivel sira. Iha mós presiza hametin nafatin ita-nia kapasidade autodefeza nian hodi bele hatán ba kualkér kontinjénsia derrepente sira. 来判断中国可能的企图。 Zhang hanesan Xi nia aliadu militár prósimu no hanesan ofisiál xinés ida husi ofisiál superiór uitoan ho esperiénsia kombate ne'ebé hola parte iha konflitu fronteira iha tinan 1979 ho Vietname. Xina nunka uza forsa hodi lori Taiwan ba nia kontrolu no hala'o nia ronda ikus liu husi jogu funu nian iha illa nia rohan iha fulan kotuk. Governu Taiwan nian hatete katak ema sira iha illa ne'e de'it mak bele deside sira-nia futuru. Vise-Ministru Komérsiu Xina hatete, Xina asina ona akordu 24 kona-ba komérsiu livre ho nasaun no rejiaun 31. Vise-Ministru Komérsiu Xina hatete iha konferénsia imprensa ida segunda semana ne'e katak Xina asina ona akordu komérsiu livre hamutuk 24 ho nasaun no rejiaun 31. 目前，我国已与 Xina asina ona akordu komérsiu livre hamutuk 24 ho nasaun no rejiaun 31, ho pursentu 45 husi komérsiu totál husi nasaun, ne'ebé realiza ho nia parseiru komérsiu livre sira. Iha perspetiva multilaterál, Xina fó sai ona katak sei la buka tratamentu espesiál no diferensiál foun iha negosiasaun atuál no futuru OMK nian. Xina fasilita ona rezultadu prátika no dezenvolvimentu ekonómiku múltiplu ho ajénsia ONU sira, ho APEC no Organizasaun Kooperasaun Xangai, nasaun sira BRICS, G20 no enkuadramentu sira seluk. Xina nia inisiativa kooperasaun ekonómika no komérsiu internasionál kona-ba mina no minerál verde. Mina no minerál verde sira hamutuk ona ho nasaun no organizasaun internasionál liu 20, ne'ebé promove ativamente kooperasaun ne'ebé parte hotu-hotu manán. 积极促进合作共赢。 Xina anunsia ona katak sei la buka tratamentu espesiál ho diferensiál foun iha negosiasaun atuál no futuru OMK nian, nia hatete hodi hatutan katak Xina fasilita ona realizasaun husi rezultadu prátiku sira dezenvolvimentu ekonómiku no komersiál nian iha ajénsia oioin ONU nian, APEC, Organizasaun Kooperasaun Xangai nian, nasaun sira BRICS nian, G20 no enkuadramentu sira seluk. Líder Uniaun Europeia no Primeiru-Ministru Índia hasoru malu, hafoin finaliza akordu komersiál ne'ebé pendente kleur. Prezidente Komisaun Europeia no Prezidente Konsellu Europeu hasoru malu ho Primeiru-Ministru Índia hafoin finaliza akordu komersiál istóriku ne'ebé pendente kleur ona. Prezidente Komisaun Europeia no Prezidente Konsellu Europeu hamutuk ho xefe polítika esterna Uniaun Europeia nian reúne hodi konversa ho Primeiru-Ministru Índia no nia ofisiál sira iha Nova Delhi. Índia no Uniaun Europeia finaliza ona akordu komersiál ne'ebé mak importante, iha ne'ebé Primeiru-Ministru Índia hatete parte rua ne'e buka atu proteje hasoru relasaun sira ne'ebé mak ladún di'ak ho Estadus Unidus da Amérika. Hafoin besik dékada rua husi negosiasaun intermitentes, akordu ne'e sei loke dalan ba Índia atu loke nia merkadu ne'ebé luan no protejidu ba komérsiu livre ho nasaun 27 Uniaun Europeia no nia parseiru komersiál boot. Komérsiu entre Índia no Uniaun Europeia atinje ona bilhões 136.5 iha tinan fiskál ne'ebé termina iha fulan Marsu tinan 2025. Inundasaun iha Mosambike halo ema rihun ba rihun sai deslokadu. Inundasaun maka'as ne'ebé atinje iha distritu Manhica iha Mosambike halo ema barak sai husi sira-nia hela-fatin, hodi obriga rezidente sira husik sira-nia uma ne'ebé nakonu ho bee no buka refújiu iha abrigu temporáriu. Ho dezastre naturál refere, ekipa esforsu sira kontinua entrega ajuda ba zona remota sira ne'ebé hetan estragu kauza husi inundasaun. Rezidente husi Illa Josina ne'ebé sai vítima ba inundasaun hatete, sira aguenta kondisaun dezesperadu sira molok hetan salvasaun. Phelile. Hi kumeka ku va hi siziwa hi xikolo xi nga akiwa a Nkutana. Ami iha ne'e tanba sofrimentu ne'ebé kauza husi inundasaun sira. Ami sofre barak iha ami-nia illa Josina. Ami hetan tulun husi ami-nia eskola ida ne'ebé besik. Bainhira bee tama iha ami-nia uma sira, ami hotu husi área ne'e, ami bá eskola lokál ida. Enkuantu ami hamriik iha sala de aula sira, bainhira bee nakonu iha fatin ne'e. Lomuya masale. U kumeka leswaku Enkuantu profesór lokál balu, ami-nia oan sira, sira lori ami ba meza sira-nia leten, atu nune'e ami bele tuur. Ami tuur iha ne'ebá husi kalan boot to'o dadeer. La iha dalan atu toba iha bee laran. Ami hela loron tolu iha bee laran, no ami sai iha loron dahaat. Ta fika la ka xikola lexi hi nga ka xona. Dezastre ne'e halo estragu ba komunidade sira, rezulta estrada sira labele asesu no uma sira hetan estragu. Imajen husi ajénsia Reuters hatudu rezidente sira la'o iha bee ne'ebé to'o ain tuur, estrada ne'ebé nakonu no ró sira ne'ebé tula sasán esensiál sira. Aleinde estraga uma, to'os no batar iha rejiaun ne'e submerjidu nafatin, hodi hamosu preokupasaun sira kona-ba seguransa ai-han. Peritu sira alerta katak sei presiza esforsu sira ne'ebé kontinua hodi rezolve estragu boot sira ba infraestrutura, uma sira no ai-horis sira iha rejiaun. Kolómbia. Kolómbia anunsia tarifa 30% ba produtu Ekuadór nian, hafoin aumenta taxa ba transporte petróleu nian. Kolómbia anunsia tarifa 30% ba produtu ekuatorianu hamutuk 23, hodi hatán ba nia nasaun viziñu ne'ebé aumenta taxa ba transporte petróleu nian, maske parte rua afirma katak nakloke ba konversasaun sira hodi hetan solusaun sira. Governu kolombianu haktuir Ekuadór aumenta taxa tránzitu ba petróleu kolombianu liuhusi nia sistema gazodutu Trans Ekuadór, husi dólar 2.5 ba liu dólar 30 USD kada barril. Del gobierno de Colombia para entablar un diálogo, el Ecuador vuelve a responder de Infelizmente, maske governu Kolómbia iha vontade di'ak hodi envolve iha diálogu, Ekuadór hatán fila fali ho forma la amigavel, hodi fó sai aumenta taxa transporte nian ba petróleu kolombianu liuhusi nia territóriu. Kolómbia repete katak fó priviléjiu ba solusaun sira ne'ebé bazeia iha diálogu ne'ebé evita impaktu negativu ba komunidade sira no iha setór produtivu sira ne'ebé mak Kolómbia repete. Kolómbia repete sentidu hodi repete sentidu ida. Governu Ekuadór nian ba enkontru ministeriál ida lalais liután. Públicamente su llamado al gobierno del Ecuador para propiciar la reunión ministerial lo antes posible. Ho medida ne'e aumenta tensaun komersiál entre nasaun viziñu Kolómbia no Ekuadór, hafoin Ekuadór fó sai iha loron 24 fulan Janeiru karga seguransa ho 30% ba importasaun kolombianu sira, tanba falta kooperasaun hodi kombate tráfiku droga iha fronteira. Kolómbia halo retaliasaun hodi impoin tarifa ekivalente sira ba mais ou menus produtu 20 husi Ekuadór nian no suspende fornesimentu eletrisidade nian ba Ekuadór. Iha tinan 2024, empreza petrolífera Ekuadór nian, Petroecuador, asina kontratu ho Ecopetrol Kolómbia nian hodi fornese servisu transporte petróleu brutu liuhusi gazodutu San Miguel Lago Agrio no Trans Ecuador ne'ebé liga ho rejiaun Putumayo, Kolómbia. Tuir Ecopetrol, kontratu ne'e asina ba tinan 3 ho medida inisiál barril 13 kada loron husi petróleu brutu kolombianu, ho kapasidade atribuidu to'o barril 22 kada loron, ho taxa aproximadu besik dólar 3 kada barril. Australianu sira marka loron nasionál ho serimónia sa'e bandeira no atuasaun indíjena. Australianu rihun ba rihun reúne iha kapitál estadu sira hodi selebra loron nasionál Austrália nian ho serimónia sa'e bandeira no atuasaun indíjena ne'ebé hala'o iha nasaun Austrália tomak. Loron Austrália nian komemora loron ne'ebé Reinu Unidu selebra estadu Nova Gales do Sul hanesan kolónia penál, to'o iha fatin ne'ebé agora hanesan kapitál estadu Sydney ho frota dahuluk ne'ebé tula kolonialista sira no kondenadu sira. Day when we celebrate everything that brings us together as Australians and everything that sets us apart. Loron ida-ne'e ita selebra buat hotu ne'ebé halibur ita nu'udar australianu sira, no buat hotu ne'ebé haketak ita husi mundu. Ita mak populasaun ki'ik ida iha rai-maran ida ne'ebé luan tebes. Kolesaun antigu husi kolónia sira ne'ebé livremente no ho dame tau sira-nia diferensa sira iha sorin no hili atu halibur hamutuk iha tinan 125 liubá. No husi instintu maka'as ne'e atu unifika komunidade Austrália mosu, ita-boot sira ne'ebé relativamente membru ida nafatin husi família nasaun sira, maibé ida husi demokrasia sira ne'ebé tuan liu no forte liu iha mundu. Ita hotu iha oportunidade, priviléjiu, maibé mós responsabilidade atu halo parte iha buat ruma ne'ebé estraordináriu. Nasaun ida ne'ebé harii ho esperansa no servisu maka'as ho aspirasaun no determinasaun. Responsibility of being part of something quite extraordinary. A nation built with hope and hard work, with aspiration and determination. Sidadaun Austrália barak mak selebra feriadu ne'e no hala'o mós atividade seluk no viajen ba tasi-ibun sira. Loron refere hanesan mós data ida ne'ebé populár ba imigrante sira hodi simu sira-nia sidadania australianu. Aleinde selebra loron importante refere, iha loron ne'e mós marka ho protestu sira iha nasaun Austrália tomak, ho ema rihun ba rihun mak marsa ba solidariedade ho australianu indíjena sira, no husu atu muda data ne'ebé marka inísiu husi injustisa sira ne'ebé maka australianu indíjena sira sofre dezde kolonizasaun. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun. Ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.